Danki, Speed. Well, sigur ku si ku tur kos ta kla pa esnan ku kier bai kampa, inisiá ku esaki awe. Aunke tin 15 petishon menos pa kampamentu e aña aki, tòg e preparashonnan ta básikamente mesun kos. Polis a pasa bishitá kampamentu pa kampamentu pa ta sigur ku tur kos ta na òrdu i ku e kampadónan ta kla pa pasa un bon fin di siman yen di solo, entretenimiento i goso den famia. A kòrda tur riba e límitenan pa no stroba otro i ni hinka nan mes den problema. Eigenlijk nos ta ei pa tur kos, tur problema ku surti, pero un kos nos ta bisa mayoria biaha ta e alkohòl ta hunga un ròl semper i tin biaha e muchanan tambe, no. Dus nos di Kuerpo Polisial un mensahe ku nos kier duna ta, no bebe di mas, bo tin e muchanan banda di lamá, pone pone un persona adulto pa sobrevisá nan i tambe nos ta pidi tambe un apelashon pa pone bo vergunning visibel pa polis. Mane ke yega, kalke polis por yega por kontrolá bo vergunning i wak kuantu kos bo tin ariba bo tereno di kampamentu. Un di e retonan ta spesialmente pa nos muchanan ku hopi bes ta keda atras dor di mayornan ku kisas no ta dediká e atenshon nesesario na e kriaturanan. Kòrda ku ta bai tin zonido, ke men purba di evitá e lugánan ku tin hopi zonido. Si bo ta wak ku ta bai tin hopi tokamentu, pone earplugs pa e babynan vooral. E pa muchanan ménos di un aña ègt ègt mester wak bon tambe e zonido. Zonneblok, mester kòrda ku bo mester pone sunblock i nos no ta papiando di un SPF 20, nos ta papiando di un SPF 60 pa mucha zo'n beetje pa protehá nan kuero. Kòrda ku sunblock bo mester apliká kada 20 minüt ku nan ta den òf pafó di awa. E spraynan ta bon, pero kòrda ku e spray mester ta un spray speshal pa mucha tambe. E siguiente kos ta alimentashon. Kòrda ku alimentashon ta algu hopi importante, laga nan kome frekuentemente kumindanan chikito, no laga nan kome kosnan ku nunka nan no a kome, laga nan hidratá nan mes, dus bebe hopi líkido, pasobra una bes ku nan ta den solo konstantemente, nan ta den aktividat, nan ta nan ta deshidratá dor di ku nan no ta tuma sufisiente líkido. Ta kòrda tur hende pa bai Eerste Hulp solamente si ta un kaso di emergensia. Den tur otro situashon lo por bai apòs di dòkter di kas situá nèt dilanti di hospital mes. I den e kuater dianan ku ta djabièrnè, djasabra, djadumingu i djaluna nan lo ta habrí fe nuebe ora di mainta pa un ora di atardi i seis ora di atardi pa dies ora di anochi. Kimen si bo tin un problema ku bo ta kere ku ta un huisartsproblematiek, bo por bai e nanan. Si ta un dringend probleem na ku bo mester di ègt atenshon médiko direkto, un herida òf algo por e estilo, òf un aksident, klaro bo ta wèlkom na e eerste hulp kinanan. Tanto polis, ambulans i hospital a sigurá ku nan tin ekipo i e hendenan sufisiente pa por brinda asistensia durante henter fin di siman largu aki. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Kanal 15.